A diakdiak a bel ei mite bel i siam penpen na khempeuh ah paulap kisiam ahi ve. I ut loh pianna khat ahih leh zong paulap in ah, tua ci tua ci paulap, i ut pianna khat ahih leh zong paulap mah zong in ah paulap kisiam pen hi cih gen nuam masa ing. Hih tawlai hi pen nam giat bang suak kai ve maw, ken tua CDM te tawh kizawi tawn in ah. Tawlai hi i sep ciangin ah thau a tawite bek pen tawlai hi sem hi lo in ah, nambat khatna ah i gam buai khit tak ciangin ah sandah kipia in ah, tua khit ciangin ah CDM kilut ngeingai in ah, CDM muanthan khempeuh in ah Kawlgam bup tan 50 valte suahtak nading le i gam bup in ah democracy man taka i kalsuan theih nading in ah amau i khasumte nusia in ah, amau innkuan kivak nangte, amau i nuntak nading sangin ah mi tampi takte i mailam nuntak nading a khualna uh tawh CDM hong lut in ah, CDM muanthante a sang pen kipiakkhiatna tawlai hi ah hi. Nihna ah nuntakna a piakhia khangnote, tua pen nuntakna kipiakhia lianga sem ngam pen mi kitam vet lo hi. I Zogam bup teng khat le a lang Zomite kipha lian lo hi napi in ah, Tedim miuh paw bekbek a 10,000 val khawng ki-om ding ahi ve. A hiangin ah gam le lei a ding na sem pen percent tawh tuat dih hi leng pen zero point bangzah hiam khat hi bek ding. A hiang a thapia vel tam maw. A sem taktak kitawm in ah tuate i sep ngam loh i nuntakna kipiakkhiatna tawh ma kipang nihna. Thumna ah tawlai hi sepna khempeuh ah, sepna khat peuhpeuh ah i matun nading kisapna bangbang ah, gel nading a vui a tang, zatui zaha, nek le dawn kisapsapna pan theih nading a sum le pai tawh hong mapanpih gam sung gam pua a om supporter khempeuh, tua pen thupi mahmah hi. Amau in zong a thagui a tang in zong, a tha le ngal in zong pia nawn lo hi thei a in ah, a omna a mun le a mual in zong a ut zong a pia lo hi thei in ah, hih theih tawpna neih val lam val hi het lo, nek tang dawn tang ma sum le pai tawh ma hong pangte hi mate. Lina ah ei Pasian thu um i hih ciangin ah, galkap tam man hi lo mate. I pil man, i siam man hi lo, i neih man hi lo, i hat man hi lo in ah, i sepna khempeuh ah tuni ciang dong i cinamna, muanna, bitna i ngah theih nading in ah, lungnopna i ngah theih nading in ah, Pasian nasemte le thu um mite thu ngetsakna, tuate pen amau a ding in ah a sep theih tawp uh, a hih theih tawp uh, a kipiakkhiatna a sang pen thungetsakna hi. Ei a ding in ah, Pasian thu umte a ding in ah thunget kan in ah a lian letnet om lo, a lian a khauh, a thaute sangin ah a muanhuai zaw hi cih lina. Ngana ah gam sung gam pua a om thuman thutak a ding a a ding mipil misiam tampi takin ah a pilna a siamna tawh ma hong pangin ah, tua zong amau a ding in ah a sang pen kipiakkhiatna hi. Tua ciangin ah gukna ah hih khangnote i om omna Kawlzang hi zong, Khamtung ahi zongin ah, amau i huan sunga a cinsa a khawhsa mehteh mehgah, kawpi lum khat, ankam lom khat ahi zongin ah, antang hai khat, be hai khat cih zongin ah hong mapanna uh hi. Tua pen bangzah ta thupi hiam cih leh, note tawh a kibangin ah hong dingkhawm hi ung ci-in ah mapanna hong lakna hi. Teng 1000 a pia zo dingte in ah teng 1 a piak sangin ah, teng 10 a piak sangin ah, teng 1 zong a pia zo lo dingte in ah a huan sungah a piang, a piang bangbang piak tua in ah, tawlai hi ah amau ding in a sang pen kipiakkhiatna hi. Sagihna thu le la tawh hong panpih, taden pia ahi zongin ah galkapte omzia khawlziate taden hong pia mipite, tua zong kithei le kiman thei, lauhuai mahmah in ah a sang pen kipiakkhiatna mah hi mate. Tua ciang dena ka gen CDM te sung lakah sang naupang CDM te mate, gam hong siat ciangin ah a maban zom in ah Sakasa i khutnuai ahi lo limlim ah pilsinna a tuamtuam zongin ah hanciam in ah sang naupang CDM te zong a sang penpen kipiakkhiatna hi. Pilna pen sang bek pan om hi lo in ah, Sakasa khutnuai bek pan om hi lo in ah, a tuamtuam pan pilna kizong thei in ah, tuate an ah, hanciam takah a zongte zong amau ding in ah gam hoihna ding in ah a sang pen kipiakkhiatna hi mate. In ah a tawpna ah pen Gualkhadi tawh kibang in ah sia la bawl lo, pha la bawl lo in ah, mipi la gum lo, galkap la gum lo, van man tam pen amau tawh kisai lo. En i sep le en ngah ding cih dan lungsim a nei, vot la vot lo, sa la sa lo in ah tapawng pawlkhatte hi cih mate. Tua zong bel lam khat pan bel hong nawngkaisak lo ahih ciangin a hoih hi kik bilbel maw. Tawlai hi a kihel teng i nasep hi. Hih mun khat peuhpeuh tawh i kituah kei le bel gam le lei it ing, Zogam it ing, Zomi it ing i cihcih hangin ah a mawk napi hi. Pasian um ing i cih hangin ah zong a mawk napi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in thuman thutak deih ei ve. Tua na kisepna pen gambup hih revolution pen a mante a tua hi mawk ahih ciangin ah thuman thutak a ding a kisem hi cih mate. Hong gen nuam ing in ah, dena CDM, non CDM te pen, a ciawng a miu miu ciawng ci ni in ah, CDM ngiat lote pen bang hiam cih leh a cimawh lote zong hi het lo hi. A nante zong maw, a hau tata khawng nan cih khawng, angsung khual teng, paulap a zong thei teng hi lel in ah, tua a om kenkan tuni ciang dong a CDM kenkan teng pen va en leng a haute zong hi tuan kei e, nek ding zong a nei pekpakte zong hi tuan kei. A hiangin ah a dinna uh a kiptaka a dingte le thuman thutak ah a ding vilvelte hi. Inah tua hanginah amau i galkapte a thapiak hanginah antang ei zong datsi ei zong a man tawm a ngah tuan lo mate, bangmah kilamdang tuan lo. Ahi hanginah mihing cih bel tua ci un i cih nadinginah, CDM un i cih nadinginah en zong a nek le dawn ding zong va kipia zo lo mate. Mawh hi bel ci ngam keng, ahi hanginah mihing i cianginah ei i dindinna pen thupi kisa tek hi. Dena ka gensa mah banginah kune chau e, a nante ei zong, a CDM lote ei zong amau i a ciang pia chet tawh ki en le nambat kua maw, man kisa ding uh. Ei lam pan ei i dinna tawh en leng pen nambat guk hi dinah en zong amau khial sa ding, amau zong ei khial hong sa dinginah a khial cih bel om lo. Ahi hang a tawpna ka vaikhak nopna pen mi kipiakkhiatna, mi i sisan tampi tak bei laitakinah en tuate zahtak loinah khasum sang hithiat inah na sem ding i hiam cih mate. Tua le pawlkhatte a nan bek hi loinah CDM a nawngkaisakte, PDF a langpan, hih tawlai tama a langpante pen, tuate pen peuhmah pen kiciamteh mahmah hi. Minsayen zong tampi tak kingah maw, hih tawlaite a puk theih nading, CDM te a kimat theih nading cih thu vai, a vaihawm peuhmah pen kikoih khong lo ding hi mate. A miuh pawate ei zong maw, CDM ngiat lote inah. Amau tua a CDM a nan kik le zong a nan banga om lel dinginah hih khangnote nasepna peuhmah taden puak lo ding, tua ciang CDM te peuhmah zong nawngkaisak lo ding. Tua dante peuhmah pen bel kikoih khong lo ding maw. I Zomite pawlkhat i democracy deih dan pen, democracy a ei ut ut a om ding, i ut le ei deih deih a i gamtat theih pen en le van kham sem ding, i ut ut sem thei ding, i ut ut bawl thei ding, ei ut ut dana om theih pen en democracy sa. Pen en democracy a luai tong sa hi cih nambat khatna gen nuam. Tua cianginah amau i dinna pen a man le a man lo cih sanginah, mittaw khaulet kici maw le, a let khat uh len kip inah dena ka cih ei mite pen mimal kihuatna tam lua cia, hih pan PDF a thapiak le ken galkapte thapia ning ei cih dan a dihkah tua a tam mana tawlai a dinga sum kidongte pen, a langpan tentante pen mimal a huatna hi lel pianin mu leleng kei bang maw. Mawhsak dinga gen gawp dingin a zong ei i, amau zong ei i an vaksa la hi tuan sam lo inah cih paikhuan bel om kei inah, ahi hanginah mihing khat i cianginah a sia a pha khentel theihna kinei tek maw. I upna koi ah om hiam? Thuman thutak a mapangte i do le i upna pen koi ah om hiam? Pasian i umsak mahmah zaw lai mate inah. Ahi ding mah hi, ei thu um mite inah suahtak nadinga na i sepna hong kilangpan pen ahi ding mah hi. Topa Jesu na tawmin zong Pasian gam gupkhiatna thu a gen inah a mi khempeuhte mah inah zong letkhan lopi, ama i minampihte mah in zong letkhan lo mate. Tua bel kei bang bel kei muhna panin a lamdang sa keng, ahi hang amau i a gente i mimal i pengku sajeh ai ci diam, ai kei le a lungsim nin ci ding hiam, amau tualniam lungsim i ci ding hiam, hang hi lel inteh ci inah kei bangin mu ing maw. Ai kei le mimal khat peuh a huat mana a langpan ngiat hi lel inteh ci in mu lel ing. Hun nong piak lungdam mahmah ei, nang zong kim mahmah ding, no zong inn lamah sun tawh zan tawh gam a dinga na sem na hih manunah tuni video hong en kuamah peuh zong, commander pa i hong thugente mate, tawlai i semte pen mimal a ding hi lo, mailamah zong i man siang dong, i zawh siang dong mapang khawm lai ni cih teng tawh, tua teng tawh lungdam mahmah ei le commander pa maw, Topan thupha hong pia hen la. Amen. Maw. Amen. Ai lungdam ei le.